Korpu Bombeirus Baucau ezije governu atu prosesa osan ransu durante fulan haat nian. Korpu Bombeirus Munisípiu Baucau liuhusi konferénsia ba imprensa ezije governu liuhusi Ministériu Interiór no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl atu prosesa osan han nian, alias osan ransu ba fulan haat nian ne'ebé seidauk selu to'o ohin loron. Portavós Bombeirus Munisípiu Baucau, José Fernandes da Costa hateten, osan ransu ne'e kompromisu governu ba Korpu Bombeirus sira bainhira halo atendimentu ba kazu emerjénsia sira iha Munisípiu Baucau, maibé fulan haat ona osan ne'e la iha, nune'e sira uza de'it ona osan privadu. José Fernandes mós husu ba Parlamentu Nasionál no Komisaun Antikorrupsaun atu buka tuir mós kazu ne'e. Ami husu ba Parlamentu Nasionál toma konta ba Komisaun B atu halo mós ba fiskalizasaun ba Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl ho ninia estrutura tomak. Ho hakraik an, ami husu ba Komisaun Antikorrupsaun, KAK, atu bele ajenda mós ba ami-nia asuntu importante ida-ne'e. Atu hatún despaxu no orden ba Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl atu prosesa ami-nia osan ransu nian ne'ebé durante fulan haat atu ba fulan lima ona, no ami husu prosesa ne'e to'o iha ne'ebé ona. Membru Korpu Bombeirus José Francisco da Costa hateten, sente triste tebes tanba osan ransu ne'e kada fulan ema na'in ida hetan dolares amerikanu 80, maibé to'o agora seidauk simu. Ami iha informasaun ida ne'ebé mai dehan katak ami atu bele hetan 10 dólar, maibé dehan, be hatete fila fali dehan osan la iha, entaun dehan bolu fali ami-nia komandante sira atu ba, ami bele hetan 8 dólar. Ba, 8 dólar, 80 dólares por mês. Maibé to'o agora mós la iha. Tanba ho razaun hirak ne'e mak ami sente ladún di'ak, entaun ami hodi bele realiza konferénsia imprensa ida-ne'e para atu bele hodi loke mós ami-nia na'i-ulun sira atu bele rezolve ami-nia asuntu ida-ne'e. Bainhira governu la solusiona problema ne'e ho lalais, Korpu Bombeirus Munisípiu Baucau sei konvoka ho Korpu Bombeirus iha territóriu hodi kontinua nafatin ezije to'o hetan solusaun. Totál membru Korpu Bombeirus Munisípiu Baucau hamutuk na'in 26. Entretantu, to'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte Ministériu Interiór no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Feliciano Venâncio Belo, GMN.